aduga akoina ngasi siliba event ase food and art exhibition season 1 haina akoina sinjabani araba ibani na toraga aduda masida akoina artist myam Manipur gi oiba artist myam se collaborate toraga ahanba season sidadi akoina painting to bakangbu su yaure aduga akoigi hojiki isai sapa folk music ki siga collaborate toraga kamaina akoigi local oiba traditional oiba akoigi art form se kamaina global level da pukhachige haiduna akoina adapt toraga matam gi oiba contemporary form da hana leram basidagi ketang semdo akoina adugi pandam da akoina tawjabani hojiki akoigi sigi events adugi si leijai akoi ahanba su oibanina sida kamaina tawbage habdo akoina khangdoani aduga matungda akoi atopa form different forms of art to akoina collaborate tawraga matungda su sida tawsidagi hena chawba ngamba oina ko adu tawrakanda akoina atopa oiba martial art oiro Manipur ki dance bu oiro adu myam do collaborate tawraga sairing iba bu oiro sahitya bu oiro adu myam do collaborate tawgena akoigi pandam de adu oiche masigi se akoina taseng hagadi ngarang dagi soft opening tawbani ngasi akoi ribbon cutting oire ngasi ga hayeng ga oina main oina akoina sinjabani adu matungdadi akoi ngamagadi adum matam sangna tawba ngambagi adugi plan da akoi tawje akoina food and art exhibition season 1 han pangdok jaiba si akoigi leiba Manipur gi society sida akoina artist sing si amaga collaborate tawminaraga haitare hadi mayam da kamaina punna channa go yadage adagi akoina leiba akoina cafe amda restaurant amda hekta isai musical band nam tawsara sinjan minna tabaitare akoina art form subaina da chaw basiyom gi ko amaga pulla kollaga Manipur gi folk music ta tawra akoina sinjabase sai mathang da so ko dum atop plan di myam leiri akadum tawkhini adum hadi artist myam je adum chatna chatmina tani akoina tasengna Manipur da leiriba art form myam je akoina punchal lagai tare akoigi kaigumba ma hadi akoi myam da portrait tawjaning bhai tare aduna sigat form je akoina mangdokcha akoina ningjara akoina pamjaba pandam ma mai tare akoina akoidi hadi yelhobi moibagi kitang tawam thokpa kitang kesibani ga punjan minaraga tawja ne tare